UNFPA kontinua apoia governu hodi investe iha setór saúde no área sira seluk. Reprezentante UNFPA iha sesta ne'e hala'o sorumutu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hodi diskute kona-ba haforsa servisu no investe nafatin iha área saúde, juventude no mós área sira seluk tan. Tanba tuir reprezentante UNFPA, asuntu hirak ne'e importante tebes ba ema hotu. UNFPA has been working very closely with the government of Timor-Leste, supporting its social development policies, especially in the area of health, in the area of youth development, in the area of gender, and addressing some of the social issues, including gender-based violence. We also supported also data collection, analysis, and use of data for policy making. UNFPA maka ajénsia Nasoins Unidas nian ne'ebé mak durante ne'e haree ba asuntu sira hanesan saúde seksuál no reprodutiva, juventude, direitu umanu, igualdade jéneru no asuntu sira seluk tan. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.